أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Ami zimmadar hozorot ulama ikram, groundor bútore baire beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behanda cúkur, ocimana kuthi kuthi tarif. Hon hotálla buli hoile Allah subhanahu wa taala, Allah subhanahu wa taala aijja añára beggúnore ummotor fitna dourot, en muckilor halotot, endilla fitna amor woktot Allah subhanahu wa taala dinor uore kayem dayem tákibálla toufik diye, alhamdulillah. Allah pakor cúkur mar báiyain ól. Yar fore fottí zonore juma mubarak. Allah subhanahu wa taala jumar zedún sunnot, ahkam, foroz asé, beggúnore Allah pake asanor sáte, afiyator sáte adai gorí faribálla toufik douk. Amin. Mar báiyain ól, aijja onorare kessú añí dorkari hóbor Arkanor zobinor. Aijjar part 334 lombor part. Part iyanor mazé hotá hoiyum de, Arkanor mazé Mog ókkole Rohingya ókkolor háli górot, háli zobinot, háli zagat zai baze Rohingya ókkolor kessú goru, sól, kura, hañs, kisigin tái giyói, tará jan basaibálla buli ore zaá loi faijje, taá loi zaiyói emergency r halotot. Bangladecot mazé asé 12 lak foijjonto Rohingya, Arkanor zobinot asé 6.5 lak edde 7 lak foijjonto. Mar báiyain ól, takriban mila de óile 20 lak foijjonto asé. Oinno oinno decot mazé asé, Pakistanot asé 10 lak, Saudi Arabot asé 6 lak edde takriban 5 lak foijjonto. Toi oinno Yuropor mullukot mazé agar zodi kul mila de óile 45 lak, 40 lak foijjonto Rohingya gonat mazé fa zar. Lekin onorare Arkanor zobinot mazé asé de Rohingya iginor halot hoi deháiyum. Itará emergency r halotot mazé Mog ókkole orostol military r bahana diyore maramari gorédde woktot Rohingya ókkolore zobordosti gór háli gorí dito hoiye, zaga háli gorí dito hoiye, ar zaá tuli faro taá tuli loi zagói, baki cis raái de, en hoiyére tará raái di giyói. Goda háliya kessú kessú video ókkol viral ódde, tottaza goru, ehónor woktot mazé 25 lak, 30 lak, 40 lak tikka goru ókkol guli loi mari félai, goru inore tará Mog bagi ókkole bari baze hár cúru goijje. Sirif goru uggúa no, héndilla cót cót goru ókkol. Héndilla mani ki, mar báiyain ól, kura, hañs, sól. Aró górot mazé zaá kessú tái giyói, sól tái giyói, tel tái giyói, góror racán ókkol asé de cis iín tará usul gorí félaiye. Goli zedún dhahañti gorér, larái ibá cúru goijjé de yó Mog edde military ye. Rohingyar fuaindóre gólai diyó tará, Rohingyar uore musibot ainné diyó tará. Ar kessú báiyain de ARSA r babote hotá yián hoódde ki, ARSA r zoriya óiye de, ze hoór tuáñrattú ki proof asé, ARSA ye goijjé de jong ibá. Jong ibá cúru óiye de, fura duniyaiye hoi fare hár zoriya. ARSA ye zodi jong ibá cúru gorédde óile onora proof dohó, yáto ARSA Arkanor bútore táham foittó. ARSA asé de paháçot mazé, jongolot mazé, tará apuna zagat mazé. ARSA ye honodin Mog ókkolor family ókkolore tuáñra zaga háli gorí de zagói, añárattú larái gorán foribó, yáto military loi, yáto tuáñrar Mog army loi. Yián to honodin ARSA ye no hoó. Ar ARSA ye honodin gunda cánda no goré, zedún Mog edde military ye goijjé. Ehónor halotot goda háliya beci muckil ói giyói hóbor lon groundor bútorottí. Mar báiyain ól, en en zagat mazé tará kiyótte mobile hátot mazé asé, SIM card yó asé, Bangla net yó fa. Lekin mobailor mazé charge nái. Charge dibálla charge nái. Manúic rait, rait aiyé de óile hoindilla guzara gorér. Zendilla Gazat mazé cúruwatot mazé 7 October fore 2 hafta baade. Ibá ar ahéri rait. Añí biyannar bel dekíyum né nodekíyum hoiyóre kalima fori felaito. Arkanor zobinot mare, hósusan Mongdo, Butidong, Mongbra, Cauto, Saitwi, Tedwi, Mebung, Rasidong, Pauto, zaga inot mare zedún Rohingya asé, in hósusan Gazar hálot ói giyói tarar. Mor báiyain ól, duwá partir bútore zodi agar zodi attack ódde óile, zafe maijjótti sibar háde íba honnúa pablik. Ehón Rohingya ókkolore tará zine niki buzíyore hoór ar ki nobuzí hoór, uite hoiyé de ítallai hoódde, ar hodúne ducmoni gorí hoódde, ARSA zoriya mamala ín óiye de. ARSA hoçé, ARSA maitto kiyólla no aiyér. ARSA zoriya óiye de óile onora en ekkán proof dohó, zendilla RSO ye raite dine kotol gore de proof loiyore maincé dahár. Híndilla ARSA zoriya zodi óiye de óile híndilla ekkán onora proof dohó. Mamala ibát. ARSA loiyore honó baza nai. Ar kiyé ehónor woktot mare sowal yián yar agottú yián duibar hoilam, kúliyore no hoi. ARSA hoçé giyé, ARSA no marer kiyólla, bicícca báinde sowal yián gorí aiyér. ARSAr kuwot yá kiyólla estemal no gorér, takot yá kiyólla estemal no gorér. ARSA ye tuáñrare Rohingya hoiyóre duniyat mare mani lobaiyé. Tuáñrar decót mare mani no lodéri, duniyar kuna kuna tuáñrare Rohingya refugee hoi baze noni mani lodde. Ar tuáñrare ICJ foijjonto Gambia through foóñsaiye. ARSA ttí zeddúr gorán foittó eddúr goijjé. Tuáñra añáráre zulúm gorédde 70-80 bosór foijjonto cisín beggún ARSA ye duniyare open iyan elan gorí di félaiye. Te ar ki goríbo? ARSA ye yar fore tíyo ki hoór? Time to time, fottí bicíbbare, cúkkubare, koumore dawot der. Aiyó mor zat ól, ducmonor kuwot bicí boro, ducmonor foundation bicí bodda, tuáñra juço, tuáñra milo, koumore fottí bicíbbare de cúkkubar din dawot di. Zedún gali guluc goijjó, zine ehón ARSA re tuwor, zine ehón ARSA hoçé giyé hoór, ARSAr kuwotor babote fusár gorór. Tami inot mare tuáñra tarar fothó loi, zará niki tarar fokkótte awaz tulé tarar fothó óite, kutta banor, cóor banor, bibinno rohomor cis ókkol banai midiyar tulor, maa boin nalakor, gali guluc gorór. Tarforeyó tuáñrare ki hoór? Abu Ammar Jununi, aiyó, tuáñrare añí maf gorí di, tuáñra aiyó, no dóile, tuáñra añárar loi nimilo dóileyó, tuáñra apna zagat mare aiyóre tuáñrar kin tuáñra maro. Edúkun zalonor fore, edún duk donor fore, aziya tuáñra héndilla zalai gin, tuñí ducmonoré dita, aziya tuñí yó cutkara faita. Tuáñrattú bafar no foitto né? 9 bosór musolsol racon hái hái boi táikko, gór bani boi táikko, biya cádi gorí gorí boi táikko, bidecótte thiañ loi loi boi táikko. Yar din aigiyói goi né? Ín ugín, ziíne zaga zobin háli gorí félaiyé, manúic ín honnín hoói faro né? Añárar aikkafor hotá hoóiddi. Añárar aikkafot mare miliyonor fucá ala beggún. Ek thaimot mare Allah subhanahu wa taala same thaimot beggúnore muhtáj bana félaiyé, dui ottó hána, ek ottó hána, ek mok sa, ek dhuk fanir muhtáj bana félaiyé Allah. Allah ki no gorí fare hoó? Goron no goríba, Allah pake diyé de boktot mare cúkur goró. Allah zehón loi félaibo, tuáñttú ki gorá foribó? Sobor gorá foribó. Ar bainol aziya, aikkafot zedúkun businessman ókkol asé, millionaire, boktor muhtáj bana félaiyé Allah pake. Allattú honó muckil nái. Allah de bhi sakta hai, Allah diyó fare, Allah loitiyó fare. Agar diyé de boktot mare sóiyi zagat estemal no gorí de óile, Allah pake golot zagat mare estemal gorá faibo, cisínoré loi féla faibo. Yá to toré bimari dibo, yá to tor familir perecani, tor familir bimari, yá to tor dandar bimari. Ín mare hótom ói zaibo. Índilla Butidongot, Maundot, zedún zaga ókkolore PSC goijjé, 10 ika, 5 ika, 6 ika dóre zobin ítarar. Miliyon miliyon fucá asé de. Baáror decótti tará thiañr rokom bodda bodda hásil goré de. Ziín niki ehón hámóc ói giyói. Boktor muhtáj ói giyói, boktor muhtáj. Asé de goru, sóol, háñs, kura, iín foijjonto uddá loi zai no fare. séref finné de zendilla 2012 zulum gorí 16-17 mare zendilla Bangladecót mare foóñicce. Háilla thénge furan hoór asé de uggúa, kiyótti horor bek, kiyótti fua, ze zibá faiyé ibá loi accíl. E halot banai félaiye Allah. Allah taala eto boro sobok donor foreyó, tar foreyó añára no bodolir. Ura dahá zar, tuáñra añárar bútore asé de jomat ibáre, fottí din ibáye dawot donor foreyó, tuñí tuáñr bái asé, tuáñr bái diyó né? ARSA hoçé? ARSAr kuwot hoi? Estemal kiyólla no gorér? Cúkur goró, ARSA ye thaim dedde yián. ARSA zodi sar no dito, tura añárar maa boin ókkolore fura felaito. 16-17 ze halot goijjé, e halot gorito. Tui bái diyot né, náki tui fua diyot, náki tui nize diyot, náki tui nize asot? Ki hoiyot? Santaraci, gali goloc. Aijja niki totte ARSAr yad uçédde. ARSA ye fottí din dawot der ki no der, aiyó tuáñra milo. Añáratte ducmonor mukabelar mare future ot zaiyóre attack goran foribó. Aijja kemor bútore tuáñra zina haram gorí felaiyó. Hé, ronor bútore zina haram gorí felaiyó, bar mulluk hoto dua. Ze decót mare tuáñra bol gorí faro, e decót mare tuáñra zina haram gorí felaiyó. Yá zehón zorurot forer, ARSAr bútore tuáñrare yián yó hoi di, mastor, doktor, elomdar, fucála nái. Ítara ki hoó, fool ókkol goré de ham gín. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore nauzubillah fool hoiyé deri. Islamor tarikot mare jonge Badar hondilla komzur, 313 wa sahabar Allah subhanahu wa taala modot goijjé ki no goré? Or bái ol, onora ki hoór? Fool ókkol táibo de gín, fucá alaye fucá, fucár gurur, elom alaye elomor gurur. Hoçé? Hoi, tura zodi zodde óile turar hakikot zani zaibo goi. Tura ki ki goijjó de ín sini zaibo goi duniyaye. Tura eçe táibi né? No tákibi to. Likí rakó, habos táke de óile e ARSA r bútore zedún fuain cahadot faiyé, beggún gorifor fuain ókkol. Lekin na duniyabi elom foijjé, na dini elom foijjé, baf matte héddur hésiyo no accíl. Lekin Allare razi goijjé, sahabaye keram ajmain ókkole fura zindigi jihaliyot goronor fore Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam dini dawot loi zehón aiccé, ehón iman ainné, gondhat fore cóhid ói giyé goi. Endilla halot Arkanor zobinot Rohingyar maainde, bafainde, salam itarare. Aijja tara fuain diye, tara sóiyi zagat mare estemal óiye, tarar maa baf kal kiyamotor din cuhada ókkolor lisot mare uçibo. Tui edde fucár fisali fori gelam goi, takabbur, gurur, hoçé? Hoi tor fucá 1000 lak, 2000 lak tikka gor hoi. Ki tui ki goijjós? Tui yá hoódde ri ARSA hoçé? ARSA t mare na tor fua diyot, na tui zaiyot, na tor bái diyot, na tor baf diyot, na tui fucá diyot, ki diyot? Aijja ducmone, aijja cising kella gorí faredde. Tura hoi faredde noni, duniyaye turare zana diye noni. Turar komor bútore duwá group, uggúa ARSA, uggúa ARSA. Honnúa sóiyi tura bútot mare dikódde noni beggúne. Sóiyi honnúa fottí ozona honnúare support goré tura dikódde noni. Tó tura táijjó de añára elom tan, añárattú iín tó beelom ókkole support goré de entaror. Ehón turare sahabaye keram ókkolor hotá hoi de háiyo noni. Cóitanor théngor kuna borabor turattú elom táibo né? Cóitanor théngor kuna borabor turar bútore elom táibo né? Elome ki goijjé de? Elom, amol ala elomor dam asé de. Amol sára elomor honó dam nái. Cóoror dam asé, kuttar dam asé. Tui elom fori bade zodi amol ala elom zodi no foros de óile tor dam nái. Te Allah tui fusár goribi. Cóor edde kuttare sirif sáza dibo de, bodola diyóre Allah pake meçi bana félaibo. Tore jahannam dibo. Sáza. Yián forok tuliyóre. ARSA r bútore zedún fuain asé, beggún gorifor fuain ókkol. Lekin gorifor fuain óileyo Allah taala tarar ata hédmot loiye, turar ata hédmot no lo. Yián forok. Aijja Mog edugún politics kella kela faredde, edugún zulum kella gorí faredde. Tui edde komor bútore duwá group asé de, nimilibo de tó hoi fari, zibare support gorer, ibare mozbut hozone goijjé hoó. Yáni ki ibar babote hoidde, iba hoçé no aiyér. Tara iyá yó asé, samme yó accíl. Tara asé de tó golot. Noton sa ehónor boktot. Tara zodi kura, turare zodi honó ekkán hána mager, kura mager, sol mager, Hé, tarár mane ki? Tuáñrar baf mar nek ókkolore lagai dot. Hé, tarár aitó no dot. Yá tuáñrar boinor nek ókkol ai aiyóre tuáñrar goru ókkol loi zargói, tuáñrar sóol ókkol loi zargói. Ó begairot ókkol, Mog loi milan foribó hoódde, e begairot ókkolore fusár gorír. Tuáñrar maa boinore balatkar goijjé dé, zulum goijjé dé Moge. 85% Moge balatkar goijjé. Hé? Begairot, tui tarár loi milan foribó hoódde, tui keéngorí milibi? Tottú tonzim asé né tarár loi milibílla? Asé dé, intu tui tuáñr kotol gorá bad de. Tui hoó sai. Zulum inottú rukaito hoó sai. Zulum inottú rukaito hoó sai, tui Mog loi milibi hoódde. Moge rukibó né zulum inore? Hé? Rukibó né? No rukibó. Begairot ókkol, tuáñra Mog loi milan foribó hoódde. Moge tuáñrar maa boin ókkolore góror bútore góli gorí ere hoindala gorí mara dóra gorédde morotfuain ókkolore, maiyafuain ókkolore. Hotá dó no hoó, lati gucá maredde bana. Keéngorí milibi tui? Ki toré ki forman diyé tará milibó de yián? Keéngorí hoódde? Tor fuare, tor zíore tui fonná fora faribi, lekin tarár fucá loiyóre dalali gorí. Lekin tor fuainiyó tui zeçé golot rastat mare estemal ór, eçé estemal óibo. Hók rastat mare halali elom foijjé, amol ala elom foijjé, íte estemal óde. Ehón Arkanor zobinot mare Mog ókkole Rohingyar mal sompotti ek torof lutar lutar 2012t iyáyo same mamala íba. Kahani forak gorí félai di. Ubar mare tará military loi Mog loi mili goijjé, ebar mare Rohingyar fuaindore dui mikká loiyóre gorer. Kahani forak, same mamala. Begairot ókkol, tuáñra aziya ARSA engori dhakaiyé, aiyó zomo, hodún fuain mari félaiyo Bangladecot mare. Bahadur bahadur fuain ókkol. Hé? Aziya tarár ilaj goittó zai faittó, family loi mulakat gorí faittó, hondilla aman cánti accíl kemot. Hoó sai. Aziya hoddúgún manúic, aziya Rohingya fottí zon zon ARSA boni faittó ki no faittó? Hé? Hárár zoriya, tuáñrar zoriya aziya. Tuáñrar zoriya aziya eddúr cómo lage de, edún zan za de, edún zulum há de. Eddúr óile onora buzí faijjó buli acá gorír. Endilla video ókkol muúmikká incállah onora fafan. Subscribe gorí rakíba, ar like goríba, share goríba, nizor opinion ore comment or mare pec goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorar bái Shobbir Ahmed.